Isa, vinaka vakalevu sara, Seruwaia, na nomu solia na nomu gauna me daru mai veitalanoa nikua. Me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa, rawa beka ga ni ko vakamacalataki kemuni mada na vanua ni cavutu mai kina, kei na vanua ni vakaitikotiko kina, kei na itavi o qarava tiko na gauna oqo. Vinaka vakalevu, Doctor T. Na yacaqu ga o Seruwaia Kabukabu. Au gone yalewa ni Tailevu mai Mau, mai Maumi. Au vasu ni Naqia, Wainibuka. Au vakawati sara ena itasiri mai Serea. Au veiqaravi tiko vei iratou na itasiri Women Dairy. Au nodratou vunivola tiko. Isa, sa dina. Sa cava mada na balavu ni nomu taura tiko na tutu ni vunivola vei na nomudou isoqosoqo, Seru? Kena tekivu ga au sa vunivola tiko mai na 2016 me yacova mai qo. Ia na gauna qo au taura tiko vakatawa na tutu ni liuliu, ni sega tiko ni tiko vata kei keitou neitou liuliu, ia gole tu Australia. Sa mani lai sotava tu na gauna dredre ni veitosoyaki. Sa lai tao tu, sa mani taura toka vakaveivuke na nona itutu meu vukea tiko me toso tiko neitou soqosoqo. Oi, o, vinaka vakalevu. Vinaka, Seru. Rawa ni daru suka tale ga i muri meu taroga ga na nomu tubu cake mai, na nomu koronivuli beka o a vuli kina, kei na vanua o sa yacova oqo. Rawa ni wasea ga vei ira na vakarorogo mai na nomu susu cake mai na nomu matavuvale, me yacova na nomu sa lai vakawati ka o sa mai qarava tiko na tabana oqo ko ni sa vakamacalataka tiko oqo, Seru. Vinaka vakalevu. Ia au a vuli mai Dilkusha Girls School, mai na kalasi dua ki na kalasi walu, lai fomu tolu ki na ono e Bhawani Dayal. Ko tiko e Nakasi, lai vuli yabaki dua tale na senior secondary. Oti ka 2006, 1996, au gole kina i FIT, se FIT na gauna ya. Au lai tara kina na course ni graphic design, na major na desktop. Mai cakacaka vakalailai toka, yacova na gauna sa lai vakawati. Sa mani lai tu ena koro, sa mani lai vulica na tekivutaka na farm. Na farm ni neitou tata sa lai bankrupt. Sa sega tale ni ratou dau loba sucu. Au via yaco yani sa oti tiko e 10 na yabaki nodratou sa sega tiko ni loba sucu. Sa mani vukei koya mo vakayaloqaqataki koya me lesu tale. Baleta niu kila ni bula ya e susu mai kina. Tekivu maroroi ilavo keirau, teitei. Mani caka kina na tekivu na loba sucu. Keirau tekivu loba sucu na 2017. Sa mai curu oti tiko e ua na soqosoqo ni Women in Dairy, qai mai tauyavu noqu loma ni bai ni loba sucu. Sa qai keirau tekivu loba sucu tale me yacova mai qo. Sa dina. O, vinaka vakalevu. Na cava mada e na vu ni nomu, na ka e vakauqeti iko na imatai ni gauna? Me vaka sa vakamacalataka mai qori ni nodratou ka ni loba sucu na turaga watimuni, e? E dua na ka e a uqeti iko na imatai ni gauna mo drau veitalanoa kina vakaveiwatini me lesu tale kei na vanua ratou a tekivu mai kina vakavuvale beka? Dua na ka au raica ni koya dau taleitaka na susu manumanu, qai sega tiko ni vabai, qai tubua na vanua e tiko kina. So mani kaya vei koya, daru lesu tale va na ka iko tou taleitaka, na maroroya na manumanu, na iloba sucu. Vata ya, ni o koya e tagane taudonu na loma ni vale. Na rawa ni kaukauwa, ni na qarava na nomu itavi, na rawa ni solia vei iratou na tacimu, na manumanu kevaka e dua na leqa. Keirau sa mani tekivu volivoli tale, vei koya ga, o koya e draiva ni basi, neitou ta e draiva ni basi. Vei koya, nomu veisau me maroroya na nodatou ilavo ni sucu, so ni tou rawa ni tou bula kina. Me rawa ni tou toso kina na nodatou bisinisi. Sa qai tekivu tale kea na neitou vakaloma ni bai. Me rawa ni vukea ga na nona matavuvale, so na soqo, ni o koya e le dua tiko e dredre. Sa Isa, dina. Vakacava na nona, na cava e qai vakavuna me tokola kina o koya na nomu rai? E totolo na nona ciqoma, se taura dua na gauna balavu na nomu vakauqeti koya? Eda kila na noda vakasama na iTaukei, e? E dau berabera ni tautauvata na noda vakasama. Sa mani, o yau ga vakai au sa cavuka lawa i liu vei keirau. Lako vua na vanua kece au rawa ni tukituki kina, me rawa ni rau vukei keitou, e, me lesu tale mai na noqu sasaga me vakasavasavataki na vanua, me rawa ni viri tale na bai, mani tiko so na wekaqu, ratou na tavalequ, ko Vuniwai ni Manumanu, sa mani ratou vakaraitaka vei au so na gaunisala mo gole kina me rawa ni vukei au kina. Mani lai vukei au tu na matanitu o Niusiladi, meu dua vei ira na Focus Farm, me cakava vei au ni tasiri e dua noqu bai livaliva. Na kaukauwa noqu saga tiko me rawa ni kauta mai dua na sasaga me rawa ni vinaka. Sa, o, sa dua na tukutuku rogorogo vinaka dina. Dua na ka na sasaga. E vakasivi tale ga vei keda na marama, e? Io, na taro au veitaroga tale ga i ke, a qai yaco vakacava, Seru, na nomu sa qai laki vakasokumuni ira vata mai na vua ni marama me ra mai tokona na nomu toso? Au sega ni sokumuni ira na marama. Dua na marama koya ni me neitou liuliu tiko na yacana o Susan Pocock. Koya me neitou president, koya marama ni Naluwai. Mani keitou sota dua na gauna, tarogi au sara, mani au lomasoli tu meu lako vua na nodratou soqosoqo, niu se qai tekivu vakasokumuni manumanu tiko bulumakau, meu loba. Sa qai kaya o koya, au kerekere, e rawa ni lai caka nomu vale, na imatai ni nodatou bose, keitou sa qai lewe ono kina. Au vaqo, sa donu, tou lai tekivu i noqu vale. Sa qai lai tekivu noqu vale, keitou lai bose, keitou sa veidigitaki, rua tiko neitou marama ni Idia, e rau lako sucu tale tiko ga neitou yasayasa. Mani rau tou, keitou na lewe ono vata. Sa dina. Ia rau na marama ni Idia qo, ratou se wili tiko ga na nomudou isoqosoqo qo? Dua na marama ni Idia sa mai, baleta ni o koya sa mai cici vakataudua ga nodratou belavu. Dua tale na marama ni Idia ratou sa gole i Niusiladi. Sa mai drau mai kere vakacegu tiko. E se rawa ga ni rau lesu tale mai, keirau vinakata me rau lesu tale mai loma. Sa dina, sa veivakauqeti dina na nomu italanoa, e. Au kila ni o sa vakamacalataka mai ya na kena tekivu na nomudou isoqosoqo. Na cava soti mada e so na dredre o a sotava ena imatai ni gauna? Da raica ni nomu talanoa mai ya na nomu loma ni matavuvale, ia qo sa lai rabailevu ni dou sa lai lewe ono. Na cava e so na dredre o sotava, Seru, ka na dredre ya o qai vukica vakacava me vinaka ena gauna oqo? Toso tiko mai keitou na lewe ono, keitou sa qai biuta vata dua na porokaramu me keitou dau cakava na veiMoniti kece me neitou siga ni sota. Ko na marama ni Idia vei keitou e dua tiko nona lori sa qai kauti keitou kece mai, dau mai tou sota na Moniti qo mai kea, tou sota i kea. Keitou cakacaka tiko vaya, me yacova ni sa ra raici tale so na marama era watini dau loba sucu, ira nodra na ka ni loba sucu. Sa qai ra vinakata me ra sema mai vei keitou. Lako tiko neitou cakacaka tiko ya, veidede toka. Mani keitou sotava e dua na marama, marama ni Vanua Levu. Na yacana o Lanieta Vakadewabuka. Koya sa qai vukei keitou. Na neitou vola, dua na neitou vola kerekere. Ni gauna keitou tekivu kina, e sega sara tu ga dua na neitou ivurevure ni keitou dau soli tu ga na veimacawa kece ni keitou dau sota. E 2 na dola se 5 na dola. Me rawa ni tou yavu rawa kina neitou soqosoqo me rawa ni toso tiko. Ni so neitou benisini lori vei koya na marama ni Idia, me rawa ni rawarawa tu kina na veitosoyaki. Toso tiko ya ni na koro e veituyavoki. Mai Taulevu, ni lako sara i Waidracia, i Naluwai, Serea, Lomaivuna, i Lutu, i Vuisiga. Na gauna keitou keimami sa lelevu tiko mai kina. Veitosoyaki tiko na neimami cakacaka na veiMoniti. VeiMoniti ga sa dau biu tu me neimami siga ni cakacaka vakadua. Na dredre ga keitou mai sotava ya na neitou lori vata kei neimami iyaya ni cakacaka. Gauna mai sotava kina na marama qo, sa qai vakavulici keitou me keitou apply mai na Fiji Women's Fund. Me keitou kerea me dua na ilavo e 15,000 me keitou tauyavu kina. Mani vakadonui na neitou kerekere, ra voli kina na nodra iyaya ni cakacaka na marama. E yaca na gumboot, na kote ni uca, na isele, na faele, na bara, na spray, na mataiva, na isivi. Me kemudou, me ra wasewase vakoro, me rawa ni keimami lai cakacaka mai dua na koro ya sa tiko mai kina na iyaya ni cakacaka. Cakacaka tale mai dua na koro, ma tiko mai na iyaya ni cakacaka. Sa qai saumi tale tu ga va na ilavo e soli mai na neimami sau ni lori. Kemudou lako yavoki, me rawa ni rawarawa vei keimami na lako yani, totolo lesu tale mai vale. Vata kei na veivuke tale ga ratou solia na dua na sede biu toka vakatikitiki me nona na marama lai caka na nona vale na sota. Me qai vaikuritaka o koya na ilavo ya me nona ilavo ni volia kina dua na kuro se sitovu se dua na cava e vinakata e loma ni nona valenikuro. Dua tale na veivuke me vukei keimami, vukei kina na Fiji Women's Fund, vukei keimami kina me keimami dabedabe ni sucu. Levu vei keimami na farm e sega ni tiko na ka e vinakati me tara dua na kena vale me dabe kina na sucu, me maroroya na uca kei na katakata ni siga ni se bera ni lako mai, me mai kau ni me mai sucu na vanua dodonu me kau kina. Na veivuke levu ya ko yacovi keitou mai, keimami raici tiko ni a keimami sotava mai na dredre ya, na sede vakau mai vei keimami ya sa qai mai vakayagataki me vukei keimami kina. Sega ni keimami yadudua na marama, lai yaco sara va neimami dui farm me vukei me voli na wainimate ko na gauna kemudou lai musu buawa kina se musu vunipasi, me dou sui kina me mate vakadua. Mani volia tale ga neimami ilavo oqo na neimami wainimate ya me vukei keimami. Yaco sara va na neimami dui farm na veimoniti, vukei keimami na veimataqali tei ni co keimami dau kauta. E veilima tiko na co keimami tea, na Seteria, na Para, na June Calf, na Guatemala. Me vukea na neimami belavu me kua tale ni keimami volia na veikakana keimami dau volia. Me tei ga na co ko sa bula tu e sega ni saumi, me kania na neimami bulumakau. Koya na dredre keimami a sotava tiko ni lailai tiko ni neimami sucu. Na gauna keimami sa qai dabe vata kina, keimami sa qai vakasamataka na cava me keda cakava me rawa ni vinaka kina. Sa qai lako tale mai o ratou na Women's Fund me vukei keimami vakailavo. Sa qai rawarawa kina me cakacaka, tu na iyaya ni cakacaka, tu na ka me keimami lai cakava. Sa qai vukei ira tale ga na turaga ni sa tu rawa na dabedabe ni sucu. Sa lako ga mai, biu kea na keni ko dau tawa kina sucu, sa mai kauta na lori. Sa dua na tabana ni veivuke levu. Veivuke levu. Isa, kena ibalebale me da vakavinavinaka sara ga vei iratou na Fiji Women's Fund. Ena tabana ni veivuke levu eratou cakava vei kemudou, kila ni vuqa vei ira na sarasara tiko mai era na vinakata mera kila na veicakacaka cava mada eratou cakava tiko na Fiji Women's Fund kei na veivakailavotaki eratou cakava. Ia oqo Seru, e tiko na kena fomu ko dou vakalewena vata kei koya na marama ni Vanua Levu ya, mo dou rawa ni vola kerekere mai kina? Io, e tiko na gauna dau biu kina na nodratou kerekere, ratou na biuta mai va na website, na gauna dau caka kina na nodratou vola kerekere. Vola kerekere, keitou sa katolu ni yabaki qo na nodratou solia tale vei keitou, matai ni yabaki, soli vei keitou e 15,000. Na yabaki sa oti me soli tale vei keitou e 20,000 me rua na yabaki. O na rua na yabaki ya, na yabaki sa oti, caka kina me sa dua tiko na neitou valenivolavola e tiko e Vunidawa, vei iratou na tabana ni teitei kei na manumanu, me rawa ni dua na vanua keitou mai toka vata kina neitou cakacaka. Mani ratou vukei keitou neitou office establish. Na neitou taba, na neitou laptop, na neitou ka kecekece, me rawa ni cici kina neitou soqosoqo. O keitou na marama ni tasiri, e sega tiko vei keitou na technology me rawa ni cici kina neitou soqosoqo. Sa mani veivuke tu na Fiji Women's Fund na veika kece vaya. Yaco na kauma ni marama me ratou mai vakavulici. Levu vei keimami, keimami kece, keimami lako mai me vuli. Levu vei ira na noqu lewe ni soqosoqo, se qai lako vakadua mai vua na otela. Se qai mai moce vakadua, se qai mai raica vakadua e cava na otela. Na nodratou veivukei keimami, keimami lako sobu mai, biuta mai na vanua keimami tiko kina, lako tale mai na tala ni varu me keimami bula kina. Koya, na yabaki qo, yabaki sa oti sa tiko rereg. Vata kei na yabaki qo, me oti na yabaki qo na December, me sa 45 vakadua na neitou luve ni bulumakau. Dua na marama, e rua na nona luvena. Ratou volia na luve ni bulumakau, ratou volia na mena sucu, ratou volia na kena kakana. Nomu itavi ga mo qarava tiko me rua na yabaki, me vukei iko, vua na nomu vukea nomu vuvale vua na sucu. Na solia ga e dua na pasede me nona na soqosoqo na gauna iko sa tekivu lobaka kina. E na veidinadinati e tiko vua na soqosoqo na iTaisiri Muanideri, na Fiji Women's Fund vata kei na marama yadua ko lai lobaka na sucu ni bulumakau. Maroroya tiko ya me yacova na yabaki rua. Mani toso tiko neitou calf rearing, mani nanumi kina ni tiko na gauna na sucu na sega ni dua tu ga. So na gauna na bukete na bulumakau, so na gauna na lutu sobu. E so tale ga na marama e sega ni dairy farmer kece era tiko vei neitou soqosoqo. So tale ga na marama era vinakata mera qai dolava nodra belavu ni oti rua na yabaki. So na marama ra taleitaka tu ga me ra toso mai, baleta ni ra rogoca tu ni keimami sa lai cakacaka tu. Koya keitou sa qai veivuke tale kina na Fiji Women's Fund, ni keitou lako tale rua na marama me rau lako vua na dua na vuli e caka mai Nadi. Me rau lai vulica mai kina na cava e rawa ni curu mai loma mai vua na loba sucu ga. Mani rua na ka e lako mai kina, dua me susu oni, dua me caka mushroom. Sa mani susu oni, sa na sega ni rawa na katilaka na neitou bulumakau. Sega ni vinaka na oni. Sa qai, o, tou tovolea mada na mushroom. Kila na mushroom ni sega ni dua na tamata e Viti e kila tiko. Kena, o keitou sara mai cake, keitou qai dau dredre na cava qori, na daliga ni kau, na daliga ni tevoro. Sa qai dredre. Sa qai lai vulici mada, veivuke tale kina na Fiji Women's Fund. Me sauma na marama me mai veivakavulici. Ra vuli kina e vica vata na marama vua na yasana, vei keitou ni Tasiri. Sa qai mai caka na kena demo, caka na vanua me keitou vulica. Veivuke tale na Fiji Women's Fund me kauta e 12 na marama. Me ratou lai vuli sara ga vua na kena institute mai Nadi. Vua na June Cow Institute. Tiko kina ratou na caka vuli, tiko sara ga kena farm. Sa qai lai vuli tale kina ratou na marama. Vuli oti ya sa qai kau mai na itei. Sa qai mai tei. Sa qai noqu itavi tu o yau meu vukei ira na marama na teitei, toso yavoki, meu qarava vakacava, raici ira tiko, solia tiko ga noqu gauna meu sagai ira, meu tukuna vei ira, raica, qo na gauna iko vaka na dairy farm, na farm na belavu e nona na watimu. Na mushroom e nomu vakaiko. Qo e rawa ni vukei iko vua na nomu gagadre. Vakalailaitaka nomu lako ena makete na lai basa. Rawa ni vukea koso tu na cava iko leqa vua nomu vuvale. Dua na ka iko vinakata tu. Sa qai mai wase tu va 12 na group levu qo mera tei mushroom. Noqu group o yau mai cake, Upper Serea. Matai ni gauna keitou tamusuki kina neitou mushroom, sa keitou wase sara. Wase sa tukuna sara, na cava tou na volia? Matai ni tou na volia, tou yadua na blender. Keitou yadua na blender. Karua, tou volia nodatou kuro. Katolu, tou volia nodatou grass mat. Baleta levu na gauna tou sa tou lako ga vua na belavu sa sega tiko na tali. Tou volia dua na ka me na rairai vinaka tiko kina nodatou loma ni vale. Tou volia nodatou curtain, sa keitou qai veigauna kece keitou wase vakalima na neitou ilavo me keitou volia tiko kina na ka keitou volia. Qo dou toso mai, tou taba me vakau vei June Cow, me raica vata kei iratou na Fiji Women's Fund ni yaga na nodatou lako lai vuli. Ra vakila sara na marama, e levu na drau e soli mai na itei me cakacakataka vakailavo, dodonu me 3000 mo rawata kina va na itei e soli ya, va na levu na drau vakamasui. Vavinaka sara tiko va na Fiji Women's Fund ni rawa ni vakararamataka so na marama me rawa ni laurai kina e so na ka, e rawa ni vakauqeta tale e so na marama. Keitou vakauqeti ira tale so na marama ra sega ni soqosoqo tiko na gauna oqo, sa ra tekivu tei masu tale ga mai, me rawa ni ra kila tiko na cavu-kalawa sa toso kina keitou na veitasere Women. Sega wale ga ni keitou veivuke tiko vaya, keitou a lako tale ga dua na veivakabulabulataki. Mani solia kina dua na uma ni lavo ratou na Fiji Women's Fund, me keitou lai veivakabulabulataki na tikina o Muaira. E cake tale i ke vei keitou, sere ni tasiri, ni vucina ni cake tale. Muaira, e vitu na koro. Mani kerei kina o MSP me lako vata kei keitou, me ra lai tauri nodra dra, me vakarau nodra vakamoko. Mani lako cake tiko kina o keitou na veivuke ya, lai saumi nodra keria, lai vakabulabulataka na tikina ya, me ra saumi na voli kakana vei ira na marama. Keitou lai rua na siga tiko, dua na gauna ni kana keitou sauma tiko kina dua na sede, 200 na dola, me ra vakasaqa mai na marama me nodra ilavo ni nodra koro. Keitou mani vinakata tu kina me keitou lako i Muaira me keitou lai veivakabulabulataki. E so na ka lailai keitou cakava tu na itasiri. Keitou vavinavinaka tale tu ga ni yasana ni tasiri mo raici keitou tu, mani sureti keitou tu me keitou dau vosa va na bose ni yasana. Mani digitaki tu dua na marama me lai vosa va na bose ni yasana, na cava sa bau vakayacora tu o keitou na marama ni tasiri va na neitou yasana me vukei ira kina na marama. Isa. A totoka dina noqu varogo tiko na nomu italanoa, e? Au a vamuria tale tiko ga dua na nomu interview ya, Seru, nomu kaya tiko ni so na gauna vei kemudou beka na marama vakawati yani. Io. Io, levu na gauna dau tiko vei keda na vosa ni na marama vulagi, e. E tau i mataqu, au rogoca e muri, e sega ni vakayalolailaitaki au. Niu kila, au dau kaya vei ira, na ka vakacava au vinakata, o noqu tutu ga me se cabuka, me cabuka. O yau meu sa karasini, na luvequ me sa gas stove. Na vakasama ya au tukuna vei ira, keda meda sa tamusuka. Meda veivuke, mata kedatou na marama ni tasiri, kedatou dua na marama oca. Da lesu mai na werewere, tou qai lai cabuka tale. Lesu mai na cabuka, tou qai mai vakasaqa. Me tiko e so na ka me vukei iko e loma ni nomu valenikuro, me totolo kina nomu cakacaka, mo vakacegu vakalevu. Talia, kevaka kemudou tukuna tiko vei au ni o yalewa vulagi, keitou sa mai kai vata, matou sa kena itasiri. Kemudou tukuna tiko ga vei keitou na kena itasiri vata. Sa veivakauqeti sara ga, veivakauqeti Seru. Au kila ni na vuqa na marama era varogo tiko mai nikua, era na semata sara tiko ga na nodra bula kei na nodaru veitalanoa oqo, ni o marama vakawati yani. Ia o sega ni veikauwaitaka na ka e cavuti, koya o rogoca, koya sega ni rogoca, o toso ga. Ya kena ibalebale vei keda kece na marama eda varogo tiko mai nikua, ena vanua eda dui vakawati kina, kevaka e so na vakasama vinaka e tiko vei keda meda cakava, da vakamuria sara ga na ka e cakava oqo o Seru. E sega ni veikauwaitaka koya na vosa e tukuni mai. Sa lai boletaka mada ga koya ni sa marama ni tasiri. Vinaka vakalevu naita. Vinaka naita. Vinaka naita. Au na via taroga ga ni vakatotolo ga na vuku ga ni mushroom, e, au vinakata sara ga mo taroga. Ni da kila ni qo e kau vulagi vei keda, ia o kila ni loma ni veikau mai Viti era tu tale ga so na mataqali mushroom, e. Me vaka o cavuti June ka o tiko, rawa ni vakamacalataka mada ga na matanitu cava eratou matataka, ka tei mada vakacava na mushroom? O China, matanitu o China, o koya se tei vei Viti na 2015 e Nadi. Nodratou institute tiko i Nadi. Ia, na June kau ya, na vuna, Keitou tea tale ga o keitou me keni neitou bulumakau. Na tolona e ra, ko qaqi tiko me itei ni mushroom. O ratou ga ratou kila tiko, o ratou cakava tiko na kena itei, ratou solia wale tiko. Ratou kauta mai noda matanivale qai mai tei. O koya e tolu ga na macawa na kena tei. Na nomu harvest se na nomu tamusuki koya tiko, e tolu na vula. Vakasamataka na tolu na vula ya, ena tolu ga na macawa, iko na rawa ni rawata kina na ilavo ya. Ko ilavo vinaka toka, ia e dua na ka dredre keitou sotava tiko ni tou makete. Keitou dau na yabaki sa oti keitou kauta tiko na mushroom e Holiday Inn, eratou na otela. Na gauna qo e sega tiko baleta ni sega ni levu tiko na saravanua. Ia sa ni macawa rua sa oti sa qai tovolei dua na supermarket, o Kundan Singh, sa qai mai rawa tiko. Sa levu na vanua qo eratou Fiji Women's Fund, ratou volivoli, era na gone vuli era tiko USP, era na Reserve Bank, Living and Learn, UNDP, era dau lako ga mai online. Ko ga vinakata na mushroom, ra online mai va na neitou Facebook page, se na noqu naba ni talevoni, me ra dua na marama e vukei keitou tiko, e rua na marama. E dua o Marlene Dart, ko na ka ni Butter for Better Fiji. Vata kei Marlene, o Marita. Ko na lewe ni valagi. Ko dou, rau dau varogo, ko rau dau tara tiko na order ya. Dua tale ga neitou order e lako tiko va na cafe sa rogo levu tiko i Viti, na Weta Cafe. Weta. Keitou sa supply tale tiko ga vei iratou. Sa dua dina na vakasama vinaka, io. Vakamalua, e. Dou volitaka tiko, raica tiko na post o Marita, e. E dua na kilo, e tawa tiko mai na dua na bag, e a vica dua na kilo dou volitaka? Tiko na neitou kasitaba ko ra se tekivu volivoli vakadua mai vei keitou ni keitou se tauyavu, e a 15 na dola. Keitou sa biuti koya tiko ga me 15, tiko koya 20, o rau Marita, rau 25 na dola. Sa dua na tamani veivuke levu, e? Vei kemudou. Tamani kau ga mai na ilavo ya, ra vakarau mai na nodra mushroom na marama, e vica na kilo, sa qai mai musu levu na 5 na dola, me ivodovodo, musu levu e 2 na dola, me lako na soqosoqo na itasere, vuqa ni deri, kei na vunilavo sa deposit-taki nomu M-PAiSA account. Ra vakaloqaqataki tiko ga na marama, nomu talevoni, caka me M-PAiSA, me curu yani kina ilavo. Me rawarawa, baleta na gauna da veikoyaki tiko kina ilavo, rawa ni levu na ka e yaco kina, e. Rawa ni yali, se lutu, se nona ka e yaco kina. Sa vakayagataki sara ga na technology, e? Na M-PAiSA. Io. Na nodra talevoni ga. M-PAiSA. Nodra talevoni ga. Sa dua na tamani veivuke levu. Sa dina. Au sa taleitaka sara ga nomu vakamacalataka yani, dou sa sureti mo dou laki vosa ena bose ni yasana, e? Sa dua dina na veisau levu yani, sa rogo na domomudou na marama. Sa dina na ita. Sa. Vinaka vakalevu, au taleitaka tale ga na nomu vakamacalataka tiko mai ya na veivakabulabulataki, ni dou gole tale i Muaira. Mo dou laki veivakayaloqaqataki vei iratou na marama. Na cava mada e na ka era tukuna o ira na marama mai kea ena nomudou gole yani? Tou yakavi ni sa dau suka na vuli, e rua na siga na neitou lai tiko kina. Sa mani tou tu cake keitou vakamacalataka keitou na soqosoqo ra dui kaikai ra tiko kina. O kemudou dou marama vata ga ni dua na koro, dou yalovata, dou veitauriliga, dou cakacaka vata. Kemudou dou tu kina yaqona. Dou tovolea mo dou cakava na nursery, dou tea na yaqona, rawa ni so lako mai me volia na itei ni yaqona vei kemudou. Cakava tiko so na ka lalai vaya, me vakataki keitou, keitou ni tiko na dui wati keitou era vakabelavu. Keitou lako lai veivuke na lobasucu, veivuke na samaki loma ni bai, veivuke na samaki na belavu. O kemudou, e rawa ni dou tei yaqona, dou vakamuri keitou, cakacaka vata. Keitou cakava tiko qo me taro na tu wale ga e vale, levu vei keda na tu va na koro, da vaka cakacakataka tu ga na noda gauna na lai veitalanoa wale tu. Kauta na italanoa ki ka qo, lai kauta na italanoa ki ka qo. Dua na mataqali tarova na mataqali bula vaya, na kauta mai vei keda na yalo ca, na kauta mai vei keda na veileti. Tou tovolea me vakamuri keitou tale me tukuna tiko na so tale na marama. Qori na cakacaka ni tagane. A cava dou via lai cakava kina na cakacaka ni tagane ni dou yalewa? Tovolea me vakamuri keitou. Qori na cakacaka ni tagane, yalewa. Tale me keitou cakava na cakacaka ni tagane. Sega ni curu yani i loma, o ratou na tagane na biliraki keitou tiko ga mai tuba. O ratou na tukuna tiko mai, sega, dou tiko ga i vale, sa rauti keitou ga na ilavo ni nomu sucu keitou lewa tiko. Ni keitou sa lai veivuke yani i loma, ratou sa na vaqo, taura yani qo na ilavo ni kakana. Sa na lai vakalailaitaka noqu lako lai basa, baleta ni sa solia tale ga mai o koya noqu ilavo ni lai veivuke vua na belau. Isa, dua dina na rai vinaka ya, e? Veisautaki mada na noda rai, e? Me sa cakua ga ni da vakararavi tiko ga vei ira na watida. Tiko tale ga vei keda na liga e rua, me da veivuke tale ga, me ikuri tale ga ni bula veisiga ena loma ni matavuvale, e? Dau tale ga keitou lai wasea ya, baleta na levu na koro dau yaco kina na veileti vaya. Na vakacaca ni vuvale. Na nomu vakaogai iko tiko vua na nomu dua na loma ni soqosoqo. Na sega ni o vakayacora kina eso na ka mo vakacacana kina dua tale na vuvale. Dua na gaunisala e tarovi tu kina eso na ka vaya. Rawa ni lako tale iko lai wasea dua na ka vua na wekamu, nomu itokani. Ko na tukuna mai na cava ko cakava tiko, veiwasei, na veitalanoa. Levu vei keda na marama ni Viti da tiko na koro, dau dredrevi keda na vakaraitaka dua na ka e yaco tiko, e? O yau, e yaco tiko vei au na ka qo. Vaka dua na mate, ka mada na mate ni sucu, e? Au tauvi au tiko na mate ni marama, na mate ni sucu. Levu vei keda sega ni dau wasea na cava dau yaco vei keda tiko. Na noda veimaliwai tiko vaya, rawa ni da wasea na leqa da dau sotava tiko. Vakayaloqaqataki iratou tiko me muaira ni dodonu me da veimaliwai. Levu ga na gauna da gunu yaqona ga, da moce. E vakalailaitaki kece ya, vakalailaitaki. Isa, baleta ni ka bibi na noda bula, ni da veiwaseitaki tale ga, eda rawa ni dua rawa ni vukei keda mai, e? Ke dua na vanua e mosi tiko vei iko. E, vakacava mo gunuva na weika, se dua me lai boboki iko. Eda veiwaseitaka so na ka vaya. Isa. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu, Seruwe, na nomu veivakayaloqaqataki tiko vei iratou tale ga na nomu lewe ni soqosoqo. Dua na tamani itukutuku rogorogo vinaka da rogoca yani, ni da veivakayaloqaqataki tiko vakamarama, e? Io, me vakalailaitaki vaka na ka o tukuna qori, e? Vakalailaitaki na veivala, se na yalo ca, se na kakase, baleta na veika ya ena qai vakavuna na veisei. Io. Sa vinaka vakalevu. Na taro tale tiko qo vei au mo tarogi iko kina, Seruwe, na cava na nomudou ituvatuva? Sa tiko qo e matamudou na nomudou lewe ni soqosoqo ni Naitasiri Women's Dairy Farm. O keitou na neitou ituvatuva na ita, keitou se tekivu mada na susuga na luvena ni bulumakau. Ni na via lima na yabaki mai qo, mai vua na neitou calf rearing tiko, keitou sa na vinakata me keitou volia dua na qele lisi, kau mai na bulumakau kece sa ra susu tiko ya, sa na dodonu kina me ra vakasucu, sa rawa ni dua na neitou belavu vakai keimami na marama. Sa rawa ni cici ga vakai koya vakau sucu, me rawa ni sauma na cava ga e caka tiko mai na loma ni neitou belavu. Kevaka e kaukauwa sara, keitou vinakata me dua ga neitou brand ni Naitasiri Women in Dairy. Keitou dua ga neitou brand ni bata, neitou sucu, neitou cheese. Kevaka keitou kaukauwa sara ni keitou caka yogurt. Koya na neitou gagadre ni yabaki lima mai qo, me rawa ni keitou sa cakava. Vaka ni neitou mushroom, keitou sa rawa ni pack-taka ga neitou mushroom, me yaca Naitasiri Women in Dairy, koya votu, rawa ni mataqali cakacaka kece keitou sa rawa ni cakava kina. Me vukei keitou me sa brand-taki ga na yaca Naitasiri Women in Dairy. Wow, sa totoka vakaoti. Au kila na mataka nikua a biuta cake tiko dua na italanoa me baleti Mrs Kurusiga, e? Ena nona sa tekivu me sa dola na makete i Amerika. Ena nona cakava tiko o koya na oni, na honey, na noni se kura, vaka tale ga kina na layalaya, e? Na cava mada nomu rai na tikina ya, au raici iko tale ga na nomu taleitaka na post ya. Dua na nomu vakamacala kina? Keitou vuli vata tiko kei Api Kurusiga. Na business entrepreneurs era sponsor-taka na American Embassy. O koya dua vei iratou na facilitator. Dua na marama kaukauwa o koya ni vosa toka. Dua na marama kaukauwa. E rawata kece na ka kece. Tukuna o koya ni sega ni kila na vakasaqa. Sega ni kila na vosoti, tukuna o koya ni sega, au sega ni dau vakasaqa. Au sega ni kila na talibe. Io, o kila ga na noqu lai vakaukauwataki ira na marama qo, lai volia mai vei ira me rawa niu cakava dua na ka meu toso kina. Lai vakamacalataka o koya me ratou na luvena ni ratou tiko i vale. E dua na marama kaukauwa, au raici koya, o koya e dua na mentor vinaka. Da raici koya na nona sasaga tiko, e rawa ni yacova na ka e aim-taka tiko na nona bula. Isa, dua sara ga na ka da vuli kina, e? Me tiko e dua me da raica cake, so she can be your mentor. Vei iko mada ga Seru, kila na levu tale na vo ni gone yalewa era vakarorogo tiko mai, era na vinakata tale ga, au tale ga vinakata meu vakataki Seru. Dua na ka vinaka ya ni da raica ni da veivakayaloqaqataki, eda na tara tale ga na nodra bula o ira na gone yalewa ko ra sara ga era qai tubu cake tiko mai ena gauna oqo, e? Isa, vinaka Seru. Au sa vakanuinui tu niu na raica na nomudou brand ena lima na yabaki mai qo, kau sa tu vakarau kina me, keu se tiko yani qo i Hawaii, me na vakau tale ga mai na nomudou products kece me na vakau mai vaqo. E, vakavinavinaka kina. Me na mai cava ga na nodaru veitalanoa, Seru. Na cava mada eso na nomu ivakasala vei ira na marama era vakarorogo tiko mai nikua, se so sara beka ga na gone yalewa era se qai biu vuli tiko beka, se ra tu beka ga i vale, mo vakayaloqaqataki ira. Vinaka vakalevu naita. Au dua na marama, au susu i taoni. Au tubu cake mai niu se ka lailai sa mate noqu tubutubu turaga. Ia, sega vakadua ni vakayalolailaitaki au niu kila tiko, keda tiko na noda taledi vakaikeda. Au dau raica vaqo e dua, o keirau duidui, dua tiko na nona taledi, dua tale ga na nona taledi. Tiko vei au na yalo, au rawa ni toso, au na rawa ni toso kina. Ni tiko na Kalou e bula tiko na noda bula, da vakavinavinaka tiko ni rawa ni yaco mai vei keda so na vakasama vata kei na yalo ni toso me da toso kina. Kua ni yalolailai. Na veidredre, levu keda qo tiko na noda dredre, veidredre keda sotava. E rawa ni o tekataka ni tiko na Kalou. Na nomu yalomu mo vakaio mai loma, mo rawa ni toso. Ni sa tiko na will mai loma, sa rawa. Au sega ni kila e dua na ka baleta na bulumakau. Lai vulica ga noqu laba sucu. Au vulica meu lako tu loma ni veikau. Sa matau ga na lako tu i taoni. Ka kecekece e ka vou vei au. Ia na yaloqu au vinakata mo toso. Na nomu sa vinakata na vakaio na toso, o na rawa ni yacova. Keda kece na marama da vakarorogo tiko, vei keda na vakarorogo tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu naita ni solia na gauna oqo, ni rawa ni mai talanoa tu vakalekaleka vua na dua na yasana e levu kina veirokorokovi, na sema vakavanua e kaukauwa. Ia, ni tiko na yalo ni sasaga, da biuta kece e muri na ka kece, kila ni sega ni dodonu mo katona, se sega ni dua na betena mo biuta tiko loma ni nomu taga. Mo toso ga i liu. Ni sa toso i liu, kila kece na veivakalougatataki, na ka kece ko na cakava, era na vakila, era na tiko e yasamu, era na nomu vuvale, era na tamata iko qarava tiko. Ia, sa liu tiko ga na Kalou veigauna kece, ena liu na ka kece. Vinaka vakalevu naita. Emeni, emeni. Sa totoka dina na nomu veiwasei ya kei na veivakayaloqaqataki. Au kila vei keimami na gusu i keimami kece na vakarorogo tiko yani qo, na neitou veivakalougatataki kece keitou sa solia yani kece vei kemudou na marama ni Naitasiri Women's Dairy Farm, na nomudou yalo vata tiko ena nomudou sasaga, e. Ia au kila ni veivuke sara vakalevu na Fiji Women's Fund, e. Vaka tale ga kina o cavuti iratou mai na American Embassy, levu tale beka ra veivuke na matanitu o China, vei dua beka na gauna oqo na solia vei kemuni, kevaka o vinakata beka mo na vakavinavinaka beka vei ira kece beka daru sega ni cavuta era veivuke tiko mai vei kemudou na gauna dou tekivu kina. Qo na kena gauna. Na ka au vakavinavinakataki iratou na Ministry of Agriculture. Ratou mai solia tiko dua na vanua me keitou mai tiko kina, keitou mai bose, cakava kina neitou ka kece vakaivola. Vata kei na nodratou lako tiko yani na dau vakaraici ira na marama veivuke, na solia tiko neitou wa ni bai, na bai, me cakava vinaka. Ratou na Ministry of Agriculture. Vinaka tale ga mo vakavinavinaka vei iratou na Prime Consultant, sa mai cegu tiko beka na yabaki na vula sa oti, na nodratou veiqaravi e Viti, iratou na mai Niusiladi, ratou mai tu vata kei keimami na dau mai caka vuli, na mai vakavulici keimami na levu na ka me cakava na bulumakau, vata na neimami caka kakana ni bulumakau, ratou na Prime Consultant. Ira kece na veituraga marama era tu. Vakavinavinaka tale ga vua na neitou peresitedi tiko mai Australia, Susan Pocock, na veiqaravi toka mai me yacova na gauna mai tomana toka kina qo o yau, na soqosoqo, vei Tau Lanieta Cawanibuka, na mai sasagataki keitou tu marama ni Vanua Levu, mai sasagataki keitou tu na marama ni Tasiri, sa mai toso vinaka sara tiko. Vei ira kecekece era tiko sega ni cavuyaca, nikua au vakavinavinakataki ira na nodra sasaga, nodra veivuke tu mai vua na soqosoqo oqo na Naitasiri Wogi Dairy. Sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, Seru. Au kila ni na vuavuai vinaka na nomudou toso na marama ni Naitasiri. Ia, au na via tukuna ga na tikina gona oqo na, ena sega ni koya ga oqo na imatai ni nodaru veitalanoa, kevaka e donu vei kemuni, ena veitalanoa beka na vula beka mai qo se vula beka o September, ke qai dua tale na gauna galala ena nomudou ituvatuva na marama ni Naitasiri, ke keitou rawa ni qai veisureti tale yani me dua tale mai na nomudou itakitaki. Vinaka vakalevu naita. Vinaka vakalevu vei kemuni nomuni solia tiko nomuni gauna mo rawa ni wasea tiko kina na isoqosoqo mai Naitasiri. Vinaka vakalevu sara. Vinaka naita. Sa.